Kepala gua puyeng banget ini. Mau nyari duit di mana ini ya? Aduh, gua mau ngawinin janda sebelah ini. Mau minjem duit sama siapa ini ya? Kepala udah kayak blengernya, kayak minta ampun dah. Hah. Wah, iya. Ada temen gua, si Pacet nih. Gua ke rumahnya dulu ah. Jabrah banget pakai sepeda. Belum lama beli, udah rusak lagi aja. Aduh, dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi ngapain, Cet? Saya dandanin sepeda bocah ini, baru beli, udah rusak lagi. Oh, sepeda masih baru banget kok didandanin. Iya, emang belum lama beli. Cuma emang bocahnya jabrah, apa boleh ditabrakin, jadi rusak lagi emang, Mak. Oh, begitu. Sebenarnya gue pengen minjem duit sama lu buat keperluan ngawinin janda sebelah, noh. Lu duit dari mana? Dandanin sepeda anak gua aja, duitnya belum ketemu. Lagian lu kawin mulu. Gimana sih udah 4 kali kawin lu, gua lihat. Nggak ada nih ya? Udah nggak ada gua mah. Lu minjem sama siapa kayak gih? Sono. Udah nggak ada gua. Ya, lu udah pergi dah. Puyeng kepala gua. Kalau gitu gua pulang dulu dah. Lagian lu orang mau sembahyang Jumat gini, kaki minjem duit segala. Orang lain pada susah begini. Tidak. Gua minjem duit sama si Pacet kagak dapet. Gua minjem sama siapa lagi ya? Oh iya ya. Gua mau minjem sama Haji Bojot aja dah. Ah, bodoh, jangan ini. Wah! Ngaget-ngagetin gue belo. Mau kemana sih lo? Saya mau minta tolong Pak Haji. Saya mau minjem duit. Mau kawin lagi. Kan Pak Haji megang duit masjid tuh. Saya pakai dulu dah. Enak belo main pakai-pakai belo. Kagak ada. Gue mau main Jumat nih, main Jumat lo. Udah, gue mau jalan, main Jumat. Ah, pelit banget Pak Haji. Duit amal aja. Pelit banget. Waduh, nyari duit gimana ini gue ya? Pusing banget. Wah, orang banyak banget yang pada main Jumat. Gue tunggu sepi dulu ah. Ntar gue colong kotak amalnya. Wah, orangnya udah pada sepi ini. Gua colong ah kotak amalnya. Lumayan. Wah, ayo mama ngapain itu ya? Oh, pantesan kota amal sering hilang. Ternyata dia ini pelakunya nih. Buset deh. Ah, biarin. Ntar gue laporin si Bang Pacet ah. Lumayan, duit boleh nyolong kotak amal. Hah? Ah, tapi masih kurang ini dah. Gue mau kawin sama janda sebelah tuh. Nyolong di mana lagi nih ya gue ya? Aduh, ah ntar gue nyolong lagi dah. Gue nyolong lagi deh. Lumayan kan buat nganin janda yang sebelah tuh. Ah. Nah, pas banget. Bang, Kenapa, Ban? Saya mau laporan. Laporan apaan lu? Iya, tadi saya baru mau sembahyang asar. Saya ngeliat ayah mama lagi nyeret-nyeret kotak amal, Bang. Lu yang bener lu. Lah kan dia hansip, jaga keamanan. Kok nyolong? Gimana ceritanya? Ini mau bagaimana, Bang? Apa kita paranin baik kali? Yaudah kita intip, kita bagel kalau emang bener dia nyolong mah. Wah, ada ayam. Gua colong ah. Buat nambahin kawin. Wah, cakep juga nih ayam nih. Lah, ini dia orangnya nih. Udah maling kotak amal, lu. Sekarang mau ngambil ayam juga. Gimana sih lu? Udah bawa ke polisi beda. Ini tanda bukti nih ayam. Lu kudu diapain sih lu, jadi orang bangor banget dari dulu. Udah, kayak sekarang mah kita bawa ke kantor polisi aja dia. Udah, ya udah, gua berangkat dah kalian yang begini. Lu jalan. Ayo lu rasain lu sekarang lu. Oh, no. Kagak ada ampun-ampunan. Gua bawa dulu lu, gua seksa.